Prezime. Dva prezime. Svi su bili prezime. Ima ih i viško. Vidite taj će da bude najprveniji. Rolandin. Jasno, ti si inač. Tu je blizu. Što ovo leći? Čim su oni hladili, Upi jebote, to se najmo znojnicu. to su mi rekli na pijaci, svi imaju 5 kg. Vraćaju vrati iz voda, on beži, da ga niko ne vidi. Pa dobro, ima logike neki, to je ipak prirodni lek. Pazi, naručivala je one Stari ljudi znaju. ništa dalje u životu. Ajmo, Div! To je i navijačiti. Zajebanice. To su naši navijači. Jeste, to su naši. Ajde, ajde, ajde! Bravo, Jevreme! Bravo, Jeki, bravo! Bravo! Beži gore, unutra, Ko unutra! igramo tamo? Bravo! Nije, ko je? Alo, ko je tamo, Mitke? Ko je tamo? Sigurna, bravo! Nola, jeste. Sigurna! Na loptu, na loptu, na loptu! Polako! Digni glavu, podeli. Bravo! Bravo! Unutra, unutra, Uroše! Dobar dan. Opet gone, evo. Palo pre 2 meseca, je, gdje si ti bio ovih 2 meseca, ha? Je, Nisam primetio. znaš ti neći. Posle. Ajde, šta će ovi donati? Ajmo glava! Opa, bravo! Ajmo, ajmo. Mono ga lepo je. Ajmo! Ramos ideš dao. I ostade 1-0. Pero, poteraj, samo viči, pričaj. Na par se se... Ne da ispada, pero. Ajmo go. On prodaje kupi za nego čovjek. Sam vidio. Iz kornera davno nije pao. Druga iza tebe, pero. Dobro je, djeco, ajmo, daćemo, ajmo. Imali smo sreći. Lepa akcija. Ovo, vidio ste, a? Dobro.
Zabismo sebi. Brže se oslobađaj loptu samo. Malo pojeli. Po jogurt malo. Pero, ulazimo iza tebe, vodi računa, Pero. Okreni se, prema lopti se okreni, gledaj. Evo je! Bravo, močki, ajde. Ispred ti, trči gore! Ajko, potere. Stigo. Pas! Sad. Bravo. Dobro, bravo. Gdje si, Viktore? Gdje si, Lepi? Super ti, kakav si? Bolje mi jedno. Evo stigo jutro, snema 2 sata. Pre 2 sata. Ja sam da treba nikad znam da treba doći. Lepo, nego smo otišli s kontra, patni. Vidjeli smo to prođe. Ne, to se stava, nisam imaš prođe. Bravo, Pero. Jelo. Dobro. Bio iz Konada. Stoj bliže igraču, Pero. Malo vidi da je opet go. Ovi iz... Pa bila šansa da. Jeste, ona kad je opet. Opet iza vamo, dvojica vamo. Bravo, ništa. Bravo, Mihajlo, tako. Su uvijek ovdje. Priđi malo, priđi tamo. Iza leđa, Pero. Pero, iza leđa imaš. Evo, gledaj tvoj. Sad je... Idi do kraja. Ispadaj, gledaj loptu. Tu, Pero. To je naš. Aj sad, bravo. Ajmo gore. Bučki. Oslobodi se. Evo. Bravo, Bučke! Napadi ga, Kosta, gubi loptu. Ne, gubi loptu. Naša. Za ljubičar. Polako, nek se otvori, polako. Idi naprijed. Kosta, idi u for još. Bravo, Bučke! Jest, briga. Polako, u noge. Nazad. Pero iza tebe, Pero, jel igrač? Evo je. Ne. Bravo, Jovan. Polako. Podijeli brže. Igraj dalje. Mihajlo, do kraja. Tako je. Još. Pero iza leđa, Pero. Pero i leđa. Bravo, Pero. Idi Kosta do njega, tvoja. Bravo, Peki, još. Tvoja golman je, bravo. Polako. Idi Kosta naprijed. Preskači. Zavči. Ajde sad. Isprati. Evo je. Uđi u šansu pa odatle. Polako. Ajde, okreni se. Bravo. Priđi, Evreme, ponudi se. Evo ti Evra. Bravo. Sam si Đole. Evo moje, daju prošli. Bravo. Idemo, linija. Bravo, Mari. Bravo. Izašla ti lopta. Dobro, stani.
Bravo, bravo, bravo. Bravo! Jeki, traži brže loptu, ti da kad si sam. Nije, lopta su nama deformacija. Ja imam danas u tom kod je zatim. Idi napred, Kuksa. Je vreme. Tako je, bravo. Probaj, probaj. Ne, greške. Ajmo. Tu. Bravo. To postao ozbiljna profika. Ti si vrije. Hajde, pričamo poslije ponovno. Ovdje je kod nas bio jedan igrač dobro. Od drugara mogu. Ramanica. Sestra. I onda je prešao u rad. Ona granica čičkava, plava. Da je čovjek izverio 10 metara. Kreteži. Odlepi se od njega, odlepi se, tako je. Ne, to pre. Mani da postave! To su napred kongracija, to je uključno. Jedna nešija, da. Evo ga, Vučke. Šut! Bravo! Dobro, da. Ja promašam to i on sam. Ja sam rekao, evo su lupni to. Znači, nek se. Evo, Pero, tvoja, tako je. Ajmo, Kole! Tome. Bravo. Bravo. Tako, idi, stičeš ga, bravo. Sad pas. Tako je, Vučke, dobro je. Idi do kraja. Ajde, jači. Super, još. Samo prati ga, Nastavi. Tako je, eto ga. Uze si, bravo, Jeki. Još. Bravo, Pero. Tako je. Vodite računa, noge. Otvori se, Jeki. Otvori se polako. Ne mogu oni prednost neku da ostvare. Brate, trojica ga Ne, ono kad je Filip uletao. Raširi. Idi Kole unutra. Naravno, nije tu bio faul. Lagano, bravo. Tako je, Bravo. bravo, šta gledaj. Pomozi. Ništa. Bravo. Ajmo. Zatvorimo leđa. Do kraja. Bravo. Dobro, lepa akcija, lepo su smislili sve. Ovdje loptu bude. Ima jedan čovjek od sve. Todore! Idi, Kosta, idi, zatvaraj tu. Pomaži. Tako je, vidiš. Može da ne vidim. Kontinuirano radi. Mogu da budete. Ima sina glavu. Dobro. Idi na loptu, idi sad ti, kreni. Vidiš da je tu. Sad do kraja ga. Mora da smetaš. Mala leđa. Nema, mora sigurno. Podiže.
Ajde, daj mu prostor. Idi sad, idi unutra u prostor, Levo, levo. Šutiraj. Idi ga do kraja, vidiš, tvoja je. Bravo. Tako je. Napadni ga. Evo ti ga bučke sad, izbaci ga. Beži od njega. Sad tu. Ne možeš kroz trojicu, opasno. Bravo, Jeki, bravo. Tako je. Otvori mu se opet. Traži mu, Jeki. Dobro je, ajde. Raširi, Pero, raširi. Bučke, idi do kraja, prati ga bučke. Bravo. Tako je. Ajmo kole. Veći u prostor, sad. Bravo. Dobro je, odlično. Idi naprijed. Ajmo. Izlazimo cijela linija, ajde. Ne nazad, Raširi! Scout Dinamo Zagreb. Bravo, idi u. Tako je, Pek. Unutra. Vrati je svom. Možda igra u prvoj ekipu Zagreb. Dobro je, Pero, ustani. Malo, Peri, usti. Luka. Staj Givo, šuti karton, sine! Pero je dobro. Pa malo. Daj mu šuti karton! Može da nastavi on. Da, sa svakpa. Da ga opametimo. Naravno ga pameti, da ne pravi bez veze. Je fair play. Jeki, priđi, uzmi loptu. Uđi, Igrajte tu. Ajde, traži. Predaj loptu. Traži. Ređa! Otvori mu se. Tako je. Evo ga sa strane, odmah. Tako je, Bučke, ajmo. Ajde, Evo ga. to! Bravo, Jovanče. Ne veze, ajde! Jede loptu. Ne da je padne. Na stranu, bravo. Bravo, Pero. Javite se jednom drugom. Bravo, Jeki! Polako, raširi. Daj odmah u prostor, Pera. A Pera, ne može. Evo. Ne može. Moraju korak. Išao kasno, drugo poluvreme. Kako sam ušao, odmah sam teško prvo navijevio gdje tribu. Bacio pogled, ima li neko poznati. Budući zvezda futbola. Drugi red odmah. I odmah sam zbog parkinga imao sam onaj 90 minuta. Odmah čim je svirao sudije nisam uspio da ispratim Slavlje. Evo ga moj kumić, već je u kampu. Vitaličan sam, čim dođem. Mlađi on. Ja mislim da je mlađi 10 godina. Bilo je fini kako se najdao Eurogol. Kako je nabio na dvijenu. I ona šansa. Bravo, Jovanča! Penali, golman. Dobro, bravo. Jeki! Ponekad je malo sporiji ovdje ponekad se odsutan, ko da je odsutan. Ne da ne zna, nego ko da neko treba da ga, zbudi se, izgubi koncentraciju. Nešto je to mentalno, mora to da radi. Vratite do centra, nije... Ajde, ništa. Prvi tim. Bili su juče. Bili su Torlake, to sam ja. Glede loptu, Kosta. 2-0. Prva pobjeda. Druga, protiv Sinđina.
Sinđelić ili... Šut! Sinđelić 2-1. Da, to na početku. Šut! I 1-1 sa Zvezdarom. Ne sam pane, hvala. Ti nema više. Da, izgubili su 4-2 Brodarce, 3-1, koliko da nisu ih nadigrali. Da, ali nadigrao ih je Poli. 3-1 bio, ta najgora je užas. Onda dobar je to rezultat, da? Najgora, užas. Jel rezultat? Dobar rezultat, to najmoće tamo. To nije pas. Vidi, sad sa 7 bodova su u zoni ispadanja. Da 3 ispadaju. A znači podjedno. Je bila krajinska kobasica? Bila podari. Basa, dalje. Kad je bila Zemlja. U egalu je ispao od ušla je ofka, a ove godine zemlja. Kad god smo prešli. Ja nisu nam reštali ušati basi. Priđi Eki ovom plavu. Bravo, ponuda! Otvorimo se Eki, otvori se. Sredina. Bravo! Dobro je, odlično. Ej bre! Radi, daj mu karton, majstore, pa našta li? Nema nerviranja bez potrebe. Dobro je, super bilo. 2006 godišnje i tako. Eki, uzmi liv. Lako. Nije, moj. Tu, bravo. Decembar je. Dobro je, super. Kreni prema lopti, gledaj. Prati. Evo je, po zonu da nemojte zavrati. Tako jako, što imaju. Dobro je, idi. Otvorimo leđe, samo u leđe. Ajmo. Tako je, bravo. Dobro je. Uskoj će da bude Komitrović teški centar. Sidra. Ne, Sjema. Što se delo ne Čekaj, koji on tamo igra? Al nas. Jedi, nosi. Da, sinoć, al falili je. Al kilali je. Koliko je kopova? Leđa imaš neki. Ništa ga udara. Idi. Slobodnu liniju mu daj. Pa je onda bio drugi. Igraj. Daj više za Podgoricu. Dobro je. Jeki, Ništa pomozi prati. tu pozadi. Čekaj tu, Jeki. 50 kvadrata. Pomeri desno, ajde, pomeraj. 60 kvadrata, to je rodno. Samo informativno. Da znamo prije. Pazi! 300 metara, već da bi mu rekao da ja. Znate samo, nekom informacije, ali sad je samo 3 km. Pored Zagreba. 23 km. Na samoj granici sa Slovenijom.
Samo, taj samovod nije ovaj čitav. Tvoje golman ne, Joško. Bravo. Polako se namesti. Traži Eki sam si u sredini. Nemoj ići u igrača, ej. Imaš, povuci, polako. Idi napred. Sastavi. Ti uz liniju kolema. Bravo! Nosi je sam. Idi u sredinu. Zagradi se! Prostor! Bravo! Bravo! Dobro je, samo da je Jovan tu bio brži. Ne. Dobro je. Ajmo, pritisni. Izgleda ja biću. Traži. Samo loptu sa strane. Mora sigurniji pas. Nema tu se baci. Nema tu se vrijedzi. Odmah se greši, opet pa lopta. Samo se zna. Polako. Pazi le. Istrči. Golman uz prve. Tako je. Polako. Raširi. Širi, strana. Šta ti kaže insekt? Moj me insekt. Od gola! Podigni glavu. Otvori mu se Eki u sredinu to. Između dvojice, tako je. Traži. Liniju. Bravo. Eki, igraš ti, odvoji se. Bravo je vreme. Sigurno sredina. Bravo, kreći se i otvara. Promijeni stranu, bre. Promijeni stranu. Znači, Ajde da se čuje. Sveži unutra. To je najaktivnije. Tako je, tako vidi. Prva. Odmah podeli. Daj Kosti, oslobodi. Idi Kosta gore. Trči, Kosta, ej. Hvala. Kosta, ne buđe. Za grad, idi, tako je. Polako, bratije, polako. Sačekaj do noge. Darkec isto može li da se poguje. Polako. Tako je, bre. Beži unutra. Tako je, bravo. Probaj sredinu. Ajmo. Parket. Tako je. Pritisni ga. Koja je klasa, to sad sve zajedno imaš. Pritisni ga. Klik vlakove imaš. To mora neko raditi. Da ti da nauku iz sebi i protivničkog jednoštopera i da vlačiš. To je tišina sa njegovim vlakovima i njegovim smjerbama. Puca. Radi neki sam da kupuje na tu jedu radi. Voli uđi, prazni. A da, nego kad sviraju ti jaške ili neko... Evo sad mu podeli. Idi u prostor. Ovo kupio. I onda kad to izađe... Pazi, probaj onda. Daj. Na 1 što prije se odeš na 22. Hvala. Ja sam... Nisi centar teško. Trojka je boj. Ključ. Ne već, on je meni radio što te... Da. Znaš koji ključ? Kad ja pogodim ceo stav. Sve ključe. Verovatno je materijal ovako poročne cene. Ja imam trojka u Imate vi vaš pok tamo. Treba se nam kazati da donesi majicu, znači ne bude majicu. Mislim na 3. Najviše ti stari, dobro. Idi na njega, zatvori ga, blokiraj ga tu. Bravo! Klizaj bre, kakav Idi Kosta, izlači se. Kosta! Jaču sam. Nosi sam, idi u njega sam si. Unutra Uroše. Bravo! Sudija bre, obrnuto bre, kako je? Ajde bre. I to svaki put radi tamo. Kosta čuti, pusti. No, ne, ovo je igra prednjih već. Karton pedagoški da naučite, ne smije to da radi. Evo sad ćete uzeti. Petrović
Idite jedan i drugi pol. Tak. Tačno, ovo već radi drugi. Treba ne smije da se nervirao. Čega bi šta nije. To je igra. Golman! Isprati ga, isprati ga! Isprati drugo, 17. Igra relaksiran, igra u napad. Ali izgubio snagu. Čega, ajde što A ono tamo misliš? Ajde, ovdje. Pojedi. Bravo, Rade, dobro pritisam. Najče sam najče. A dobro, kada ga poleti, sad poleti, kada ljubav je šta Lobije. lamina. parket. Slušaj, je bio loš parket. I on je podigo jednu slogu. Idi. Puno mi je bilo u tom momentu pa... Može zato zašto ne puštaju. Prati ga, puštaj. Tako je tu. Tako je u ovom stanu gdje se Dobro je, dobro. Evo sad, sada nije. Polako, da stavu to, polako. Bravo. Tvoj. Za 20 godina opet u poziciju da ona ispod središta. Isprati ga! To, bravo! Trči! U tom momentu sam rešio... Idi, Vučke, zaleti! Rešavam problem u nanari 10 godina. Jebote, ovo je za zlo. Radi sve da ga odradim. Šta mu radiš? Može ti ne možeš! Neko je preko parketa, dva stana. Odvodi je, Mišo! Odvodi je u prostor sam. Gađaj Kostu! Već pliva. Kod mene na potpuno. Nemoj šemati, ulaziti u problem samo. Gaza postoji. Vam pitanje da se budete Maminju čuveni. čista neki Koje imaš ti grega? ne, ali ima u kuhinji ima sprovedeno stanje dobro na prodaju. Duši pošto, termodat ima. Samo jedan. Ovo je iznimno. To sad kao da... Ništa u sredinu, evo. Levo! Daj mu prosto, ne ševaj bre čoveče bre, nemojte ševaj. Višak, a nema veze. Pravi, Malo bre cigar nešto. Se ubacio ovaj mali. Zato što ti hoćeš ševaj. Stojiš. Zato što ti dobro sad počeš neki. Možeš da budeš. Sada. Da ti ide dole, da se razvuku od grejanja. Šta si mislio? Pa aktivi su u potnikima dobili... Mada rizični su svi naši maliki, kad bude 3-0 znaju žu. 7 kvadrat 2, trebalo bi zamijeniti taj 2, možda 2 kvadrata, ne više. Idi na loptu, pazi, leđa. Ili to izvaditi, ne, to podnik je to, da se uđe, to sa platišama, cipalama, možda samo podnik staviti. Ili možda samo podnik staviti kod to nije loša ideja. I kako se tu ulazi, znaš, oni namerno to Njih si sjedali. pokaže prvo tamo pa. Za njih? Pokazu. Možda to je rješenje da To nije loša ideja. samo u podnišu. Tako je, da to maknem iz hodnika, da hodnik pokočamo, a ovo salo da se
Gledaj, Kosta, uđi tamo. Pazi na Uđi još tamo odbijena, Mika. Pomaži im. Kost. Bravo, Laki! Kosta u 16 metara tamo, alo. Ajmo! Aj, Nito! Glede loptu sad, glede loptu. Lipo igrača! Pa more, oni su visoko. Šećeš tam tu. Nemoj nijednog pisati. Glede loptu. Zađi! Probaj! Bravo! Bravo! Ali prolazi sve njih i evo ti Slušaj, ti dođeš, pa dođi. Jer vidi da si Žuka dao s mali. gol. Ero, još malo poteraj! Vidi da si dao gol. Ajde još malo! Ajde još minut. Tako je, Pero, bravo, još! Odmah izbaci Petrovića, bravo. Zađi na post! Polako, polako. Sačekaj da se postaje, sačekaj. Samo padneš. Da uđeš ovdje ovako polako. Uzmi 2 minuta. U jednom momentu ima pa nešto radi. Priđi u Petrović! Ne! Čekaj, nema, polako, smiri se. Smirite se, ej! Gubi vrijeme, gubi vrijeme. Kole, idi tamo. Gol out, ajde! Gol out! Kazao je gol out. Ne, ali go jeste golman. Jeste, ali je izašao. A izašla je bilo? Aha, to nisam vidio. On je izašao. Kako nije gol? Korner, sudija, korner, dečko! Golman obranio. Izašao pre toga, izašao pre toga, Slop. Pero uz liniju. Ne smije se tu to raditi, alo. Izbi Mihajlo. Tako je. Idi Kole, polako, pusti neka. Dobro, dobro. To je vaša, ajde, polako. Igrajte na prvu, sad. Evo je. Sama dođe. Idi napad! Izbi Mihajlo odmah. Tako. Idi Kosta, idi. Nosi glavu, nosi glavu. Znate li njegovu neku vizit karticu? Idi do kraja, idi do kraja. Tako je. Hrvatski trenučki finale je zbor u Ultimate Fight. Rođeno vraćanje nisu zborovi. Tako je, tako. Idi sad. Idi bučke. Kosta bre, izgubi snagu, a ništa. Kajlo, brže se oslobodi. Ajmo, na nju. Idi na nju, idi, vrati. Vrati, tako je. Kako bre? A bre, sudija, ne može. Evo da mu to napad. Ako, bravo, bez ruku u nole. Preskače ga. Beži od njega! Šut. Probaj, Kosta. Levo. Dobro. Nešto da vidi. Ne valja, idi toči do kraja, idi. Tako je. Bravo, bravo. Ima veći prostor.
Da može da ti da loptu. Učko, navlačiš mu tako igrača. Zađi, ajde. Jako pritiš, bravo mali! Ajde, Jakov! Mari, izvedi, Mari, ti izvedi! Veži ovdje nas! Pusti, Mari! Pusti, spusti, ispred igrač! Bravo, Habi, još! Bravo, Bez faula! Ajmo! Daj, bacite bre loptu! Pusti! Čekaj loptu. Ajde, bravo, Pavle! Bravo, Mari! Proći će šut neki sa distance. Čim izvede izađi! Izađi, Risto! Ne, to u sredinu nikako. Izbaci Mihajlo bre, idi na stranu od gola. Izađi na drugu stranu, imaš tu igrača. Dole uz liniju, no. Ajde ovdje, alo, Aranđer, na pol. Dođe se. Idi sada, kreni. Idi koče unutra. Bravo. Prati. Bravo. Šut sad! Nešto je hteo stavio puštaj koja. Treba prešlo ga loptu. Vidi, evo ga var. Ajde, sad. Bravo. Stani uz njega. Dobro čuvaju posto. Ne, dobro blizu se mu uvek. Proći će. Pred njega. Ajde, pas. Dobro, bravo. Idi. Tako je, bravo. Daj posto. Znači, i njega sunce. Nema pomoći. I oni se uče ovdje koji naša deca. Itić, Mare, u živ! Ne, ovdje ne možemo. Znači, ovdje je suština. Mi im govorimo uvijek da moraju više da se kreću, znaš. Da bi pratili liniju i sve i ovdje tako je. Jevrem! Bro! Idi, prati do kraja. Ne, dvojica! Ajde, Jevrem, slobodno mi tu da gađa. Bravo! Aj, sudija, stoje na metu. Bravo, evo ga Mik! Dajte, brže! Bravo, prođi! Probaj, Pero! A to ono puno mare. Da, ono. Dobro, možemo da damo već gol, možeš što da Nešto mi kažem bravo, kako ime, ona se raspametila, ima troje dece, ja mislim, jedna samo da da ime. Probaj u gol. Probaj u gol. Probaj, Javanča! Bravo, Živ! Bravo. Živ, bravo, jedan na njemu! Pusti, 5-1! Hodi! Bravo, Đole! Ne žuri, mam! Jedeš, stron! Bravo, Mare, gasi Mika! Prva, Miko! Gasi, Nikiš! Bravo, Pero!
Više noži. Bravo. Ajmo, Kosta! Ajde, gol. Dobro, ništa izduvaj, ajde. Evo, Stevi, Kiki. Da, mislim, kažem, živio sam prema brzo. Daj malo. Ali non so... Nazad! Moj tata šuti. Ajmo šefe! Ajmo jače malo, ajmo! Ajde malo jače! Dobro, sudija! To je bilo, malo. Isto, gledaj svoj posao! Bravo, Mani, bravo, Šimo! Ajmo jače! Ajmo, jako, Mika! Ovo ti je malo dobro da postavim. Bravo, Mare, sam! Ko izvede neku vezu, izvede samo jasno. Vidi! Ajde, Ostanite jedan, ostani jedan. Priđi jedan. Dudo! Imamo ih, ajde, pritisak sad! Evo, Stevi, Kiki. Nema priče, igraj! Ajde, Beli, ajde, alo! Ajde sad, odmah, jako! Miha, jako, ajde! Ajde, kidaj! Ajde, Onča. Bravo. Bravo, ajde. Tri špica i... Ajde, bravo. Bravo. Samo da ne stanu, sad se može. Alo bre, sudija, više, ajde, nemoj da mijenjaš. Što sam gubila? Ajmo, reakcija! Reakcija, Nole! Pas gore! Pas jači, Đole! Bravo, Perno! Bravo, tako! Pas u prazno! Ajde, Kosta! Pas! Daj, uđi! Ajde bre, šta je to? Da, napad koša ne daju. Bravo Risto, tako je Risto, bravo! Udari ga u glavu. Hvala. A da nije zakačio glavu. Ajmo bre! Ajde polako. Sad, tu zatvaraj! Evo je naša lopta, ajmo. Bravo, Biske. Biži! Bravo, bravo Pero. Uroše.
Sad vidimo na ovo je bilo. Pas u prostor! Ne. Ajmo pučke napred. Bravo, brzina! Mora krši nas, reakcija! Dole, Jotka! Bravo, Marko! Sredina! Je vreme! Evo bi mora. Sa zemlje. Nema veze. To nema On ne, neka ga iznesu. Mnogo smo bolji. Tu, Biske! Ne, napada. Kad vidi da je napravilo da može da se spušta. Da. Bravo, još! Pa ja sam već pitao bio prvi. Prostor! I onda mi je rekao da ne može. Levo! Da. Bravo, Pero, još! Vama bi značilo da ispuste 3 igrača. Pa mislim mi možemo i ovako i sad nama još bolje. Faul, sudija! Bravo! Šut, zađi! Probaj! Da. Sudija, legit igrač, sudija! Mi možemo to naš gol samo sad. Gledaj malo. Bravo, ajmo još jedan, ajmo, ne puštaj! Stegnite tu odmah uz igrača. Bravo. Sam do pritiska. Evo je leđa, Mare. Bravo, Mare. Moja supruga je Jelen. Čisti, šutle! Jačani, bravo, mašinu! Od gola! Ajmo sad, ispucan! Isprati Uroša linija! Bravo, Jovan! Bravo, reakcija, plavi, ajde! Probaj! Reakcija, ne napamet! Faul, sudija! A faul, veži gore! Bravo! A vidiš da... Ajde, Bučke! Ajde, Bučke! Bravo, Bučke! Dva koraka, malo isto. Beži gore! Primi, jak! Bravo, Mare! Probaj, bre, jedan! Ajde malo u gol, bre! Mogu da vas pozovem kasnije. Bre, crveni! Stani uz loptu, Merko! Stani uz loptu! Traži loptu u prostor stalno.
Može samo iti. Uvlačite u 16, alo! Zađi! Ajmo da skočimo, Mikao! Još jednom! Ajmo! Prostor, ajmo! Idi kućko! Ja sam kao malo na njemu s tim se spremio sve vrati. Javite se! Nemoj sad, ajde offside-a! Pazi offside! Ajde, bučke! Mika! Ajde šumno! Prosto, mi ću zadnje zidao. Bilo sam htjeli na offset, da ne. Peri, da li možeš? Četvorica ovdje. Jednom i sve. Mišo, izađite do centra! Jednom igrača potičuje. Nema ništa. I levo. Desno. Zađi jedan! Ajmo! Ajde, kućka. Ao. Ne možeš sam, daj! Pas! Pas! Bravo, dobro je. Mišo, šutnite preko živog zida! Mika, steči! To izgleda bolje sport. Igre na dok. Daj prosto. Ajde, svidi. Ovo je 15. Andrej! Nešto, Žepi, sudija da radiš! Nešto, Samo pogoni go! Uroši, okreni se ka golu, kada tamo. Uzmi zalet, Lek! Uzmi zalet!
Držite ga tu, bre! Offside! To! Bravo, Laki! Offside! Bravo, Laki! Kako si normalan, bre? Bravo! Laki! Bravo, Laki! Mlađi pionir. Ajmo, plavi, jak, izađi! Bravo, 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 Ponesta, bravo! Tako igraj! Sad dajmo pas! Bravo, Kosta! Domaj! Povratna! Povratna! Povratna, Kosta! Su na Dorčal baš na taj teren gdje je sniman Montevideo. Ovdje će... Ništa, gore glavu, ajde! Ajde, nastavi! Svi kako je vaši Kosta kolore radi. Ajde sad, bre! Čuvaj ga! Bravo, bravo! Ajde, pušta ti iz neku loptu! Ajde, bre! Ajde u gol, gol! Bravo, bravo, sudija. Gore na drugu stativu tamo, na drugu. Ani, Laki, Nika, hajde, živ! Pera, bre, daj Pero! Daj leva noga! Alo, bre! Sudija, živ! Ovo mora neko lemonom, bre, da je zvek. Dođi na karticu 16 osiguranje, molim. Ilke oštru u gol. Dođi, gledaj, živi! Ili na oštru u gol. Unutra, Uroše, unutra! Šut! Tako je, bre. Sudija, nisu namesti, živ! Dobro, ajde. Pavle, igraj samo, bravo. Čekaj, Pavle, Risto. Šutirajte malo, Lilka, šutirajte na gobre, slobodno. Nemoj da se bojite. Ajde, slavi! Odmah tu napadni čim izvedu. Bravo, Maksu, ajde! Ajde sad, ajde sad! Šaši! Gdje si stao, čoveče? Unapred! Gotovo! Tu, bravo! Ruka! Pa daj mu kartu, šta radi? Šutiraš odavno iz igre i, na primjer, puši i malo ispred kazne. I van kazne. Na primjer, sad ti možeš biti nego što vrši šut. Ti gledaš ili samo šutiš. I onda Ajde, gol! Probaj! Tako je, ne, 20 metara. Na primjer, Livić, što mu šuti? Mogu još da idemo. Mi imamo koga, da ga prati. Pitam, što ono... Gledaj, koncentracija. Meni kaže svaki put kad izađe na 1-1. Najbolje na sebe, ajde. Sebi, kulaj. Vaš 1-1. Ja me jedan gađa. Ja gađa. A meni za njega, on je meni rekao svaki put kad treba da se dobro. Glava! Odakle gole.
Sava, bolje ga. Ajde, mi ne samo. A dobro. Morao da gađe, ušao se bolje. Da, ja. A ja gađam. Ali ima nekako je dobro kad ne gađaš, kad samo šutiš. Tu zatvori, Uroše! Kad gađam ja slabo šutim. Eto, vaša. A kada... Ajde bre! Više ima šanse za jedan gol ako ne gađam, a šutim kao na način nego... Evo, bravo, Pero, još! Bravo! Jer ako ne gađam, šutim jako ima šanse da odu neki izgled. Da. Tako je, bravo! Idi, prati! Prvo ja krenem da šutiram uopšte. Ajmo sad tu, jako! Ule, sad, priđi ovdje u levom krilu. Bravo, Ljuke. Tako je, bravo! Samo budi blizu, Ljuke. Ne da si Stefane. Ajde, još 10 minuta ima mač. Priđi tu! Tako je. Da, lop. Nema i zauta ovo. Zagradi se. Ajmo isprati Kosta. Ajde Kosta. Odlično promaši. Jedan i drugi ovdje. Mir. Ajmo Uroše. Da ne promeni! Sad! Priđimo 22! Ajde, Kiks, uzimaj! Pas! Ajde, Pa je! Lilke, samo ostra, Lilke! U drugom pogledu. Ajmo glava, na peterac Uroše. Skoči jako i čelo. Gledaj to, prati. Ajmo glava! Evo! Ajmo ponovo, napadaj, pritisak tu! Ovo mi se igra sa futbol, mladi. Evo je, bravo Kosta! Pas odmah! Pas! Bravo. Bravo Leđa! Bravo sudija! Lilke, zategni stopalo, Lilke, probaj gol, Lilke! Probaj gol, probaj! Evo šta je... Lilke gađaj! Uroše, uzmi i izvedi slobodnjak. Spremi šutiraj. Dajte onog, Pušni vred. Šutiraj! Lezi na nju. Šutiraj, molim te. Ne, šut! Može. Ja se centriram, moguće. Je! Dobro. Ono ti zato što on hoće, bolje da šutim, da uzem nekako već ne šutim. Ja. A da, on ne piše izbog. Neka izmena. Samo piše startni posto, ne piše. Ne piše kao rezervni igrači, ne piše. Opet tu, odmah napadaj. Je vreme, budi uz igrače. Ajmo sad, aj napadaj. Stisni! Bravo, Pero, bravo. Tako je, Pero. Bez faula. Sad, Đole! To je sigurno. Daj. Daj. Aki! Skup! Derbi na mašti.
Dobro, da nije bitno mjesto. Poslije Jovan. Možda dobiješ lop. Znati da igraš kao da znaš. Priđimo, Jeki! Mislim će čim igra ovaj Boris. Da, samo nešto. Ajde. Igra Čavera. Koliko bi? On čisto igra. Tehnički ovako. Tako je. Preskače, sad. Bravo, ajmo sad gore. Idi postapić. Evo je! Ajde, Bučke! Idi, Vule, idi! Ajmo, bre! Uzos je bravo! Bravo, Jovanče! Odigraj! Penal! Daj! Bravo, si ga izvukao svake pička. Ajde, sad gol! Pa bi unutra! Nađe odavde! Nije? Ako dobro centrira. Đole, vidjet ćemo da uspije da ponovi. Đole! Kosta, ajde Đole. Ajde, Kosta! Ajmo, Kosta! Samo pogodi go! Kosti, bre, daj! Desne strane preko njegove glave. Stefi! Ajmo Đole, švekne to. Ne, levo! Ja izađu Boga. Ajde. Maksime, ajde, Kosta! Samo pogodi go! Jebote, pa tako. Ajde, moram, pobedi. Mnogo vas je tu bre četvorica. Ajde, rasporedi se. Ostavi se lepo. Hitno! Uzimaj! Bravo, Pero! Lopta! Idi sad, šut! Alo, sudija, bre! Ajde sad! Daj mu loptu! Daj! Pravi prekid! Bravo! Bravo,